Hello guys. Mao gihapon adlaw ni guys sa pagpauli namo sa udto katong dito mi sa Bukid Bagasorbi. Pag-uli namo sa paniud to guys mga alauna tingali ni. Nakurat mi guys kay ang amo di mga sakayan naara des daplin madyo gani kay nahinumduman namo pag-uli sa paniud to. Nagbaha naman di ay. Mao na nga dali-dali day nilang gipadaplin ng mga sakayan guys kay kasagaran ang mas baba sa suba. Unya mao na nga ni mandar ako ang husband nga saka jud ang mga sakayan kay aron dili maanod ngadto sa laod. Kuyaw kay ni among dapit guys kani among Pinoy-ana na adaplin sa suba. Ang atubang dagat ag kilid kanal. So ang suba sab guys ga baha pod. Unya ang among kanal ara pong bahaan na. Ara naming basaan ni guys pero ning kamot jud mi ani nga mapahilo na jud ang mga sakayan kay asa pa may amo ang panginabuhian o dili jud ma-safety ang maong mga sakayan. Tagsari managat ani guys kay udto man mga launa alas 12 man din eh. Wa sila kabantay guys nga nagbaha na di ay. Mauna nga wa ay mga tao aning bye-bye ron kay na mahulay. Kumpiyansa ang uban guys. Wa manubay kay gaulan lagi. Wa sila kung nahuna ang ilang mga sakayan aning daplin sa bye-bye basig mga anod. Mao ni sitwasyon guys pag uli na mo gikan sa bukid. Kusog kaayo ang dagan sa tubig guys. Mao na nga ang kanal nagkaanam og kadako kay sige man pangahunlak ang mga bunbon og ianon pod ngadto na didto sa dakong suba. Di ba kani sa pag-vlog nako guys ang mang bunbon nag-abot na halos matikang na. Karon nag-inanay na pud sila og lagyo. Kay gianod naman ang mga bunbong ngadto sa laod. Di na pud mi ani makaubo guys, magsakay na pud mi sakayan padung dito sa merkado. Mao ning sitwasyon nga ang bunbon magdagan-dagan jud ni siya. Mubalik sa daplin, mo sa laod, balik sa daplin, ngadto sa laod. Kusog na kayong baha guys oh. Dili mayo kakumbiyansahan ang daplin sa suba. Kay basin og ianod na unjang atong mga sakayan, atong mga panagat. So ato jong ampingan guys nga atong mga sakayan ato jong isipti kun mahimo inaggikan sa dagat diretso jud sa daplin kay wata kay baw nga init diri sa ubos dito sa ibabaw dako kayong ulan so kita di gyud ta kabantay kung mubaha ba jud ang suba. Daghang mga anod guys. Papay siguro mga anod na mga mananap kay ihumol-humol sa suba anja di na kamatnon ang tag-iya dako ding uwan sa ibabaw. So mga anod ni mga hayop ani guys. Kusog kay ang laka sa bunbon kay wa may mga bato, bunbon naman yung gadasok aning dapita. Mo na nga huyang kayo ang iyang pundasyon ani, way mga bato, puro ra ni bunbon.
Salamat guys sa inyong pagsilip sa akong mga videos o akong iyon guys. Magpasalamat ko ninyong tanan. Kay kung wa kamo wa gyud ako. Ako moingon guys. Bye-bye.